Meskipun sampèyan sè hadir kèng penasaran, sè kemma sè takèpè' è Mekka, kan? Ya, ghulâ sè viral adâ' ta' takèpè', jhâ' ta' takèpè', ta' viral. La, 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 ongghu. Heran, ghulâ nèka viral tello kalè. Sè partama lambâ' èghâghâri terop. Lha mon Kè Musleh Adnan, dhu ghân apidato bâ viral. Apidato viral. Ghulâ mon kalo apidato ta' viral, mon terop rempa', ah, viral. Terros kabbhi nelpon, "La matè, Kè?" èko. Matè, sèttong nelpon, matè. Ghulâ, "Enten, odi', kèng mangkèn tempona matè." Nomor dua, ri'-bâri' paha TikTokan. Sering ku terjaga tiap malam, selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. Nèka ghulâ kadhibi' ka Sabuk, akhèr bi' orèng paè ketthok, paè paduwet bân rèng binè' ta' abhi kalambhi. Ya, lebur. Viral polè. Adhu, sè nomer tello', ngala' aèng Zamzam ghulâ alancet. Bâdâ sè nyuting, sapa sè ta' andi' lako, jâ? Arè kocana tat holi la tèlèng. Takèpè'. Ya Allah, sè viral adâ' ta' takèpè' ghulâ. Ontong takèpè', jhâ' ta' kèpè', ta' viral. Mèkkèr-pèkkèr, dusana apa ghulâ? Tar ka Mekka takèpè'. È roma nolè takèpè' ghulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla bal la tukrimunal yatim, wa la tahadduna ala ta'amil miskin, wa ta'kulunat turatha aklan lamma, wa tuhibbunal mala hubban jamma. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan, sè molja Kiai Abdul Khaliq, jhughân ajunan sè molja Kiai Fathur Rahman, ajunan sè molja Kiai Muhammad Hakim, jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Masduki, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, ta' ngorangè ta'zim hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ para kiai sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara istimewa beliau Bapak Ali Makki selaku pemangku Desa Pakandangan Tengah beserta jajaran, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Dan juga Ketua Prisma yang mulia Kiai Imam Muhammad, bân sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, anggota juga simpatisan muhibbin Prisma, dan juga dari muhibbin ghuru-ghuru kaulâ ajunan sè bâdâ è Manbaul Ulum. Dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan malem mangkèn sudah memasuki malam yang ke-22. Artèna, kaulâ bân ajunan insyaallah sangang arè aghi ka'dinto maso' dâ' ka bulân Syawal, ngghi? Maka arebbhân sè partama torè anyo'on, mandhâr kaulâ bân ajunan èpanyapo'a tellasan. Karna tadâ' ajamin kaulâ bân ajunan sangang arè aghi nèka ghi' odi'. Kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor, mandhâr dâpa'a ka tellasan è adâ' nèka. Bânnè coma tellasan, tapè mandhâr kaulâ ajunan ka'dinto èpanyapo'a ka pasa'an taon dâteng. Mon pasa'anna ta' kèra burung, pagghun dâteng polè. Kèng sè èkatako' kaulâ ajunan ta' bisa ngambâ', kèng mandhâr sadhâjâ sè hadir dâpa'a ka taon dâteng. Lebbi-lebbi ghellâ' èdu'aaghi, mandhâr taon dâteng ca'èpon Pa' Kalèbun, dhâddhiyâ donatur kabbhi, mandhâr bisa'a nyombhâng kabbhi. Dhâddhi, mon mangkèn nèka ollè 50 juta, mè' pola taon dâteng ollè 500 juta. Jhâ' kajâ sè amin mon ta' aberri'. Ya, tapi tidak menutup kemungkinan mandhâr sajâna bânnya', ngghi. Tadi dari pihak Prisma mendoakan, kalau pada kesempatan kali ini bisa menyantuni 126 orang, èdu'aaghi taon dâteng mandhâr bisa aberri' 200 orèng. Empèyan jhâ' amin, mon sampèyan amin berarti adu'aaghi lakèna matè kaadâ'. Lah, nèka pihak aminna Prisma bi' sampèyan nèka ta' padâ. Lah, berarti kan adaftar janda sampèyan. Lah, mon bi' nèka, mandhâr taon dâteng sajân bânnya' èberri', amin. Berarti kan sajân bânnya' jâtèm, sajân bânnya'. Ah, ghellâ'. Lah, Prisma kodhu adu'a saka'dinto ma'lè semangat nyarè dana, dhâddhi kodhu du'a jân bânnya'. Tapè sampèyan kodhu mandhâr sajân dhiddhi', oh, ya Allah, dâ' iyâ. Dhâddhi sè janda ala kèngko'. Ya, mon la èkabin. Maèlo ghellâ' mon èbâlâi torot, Ka'. Berarti la ta' èman ka lakèna sampèyan. Du'aaghi terros sajâna bânnya'. Amin. Artèna taon dâteng mandhâr sajâna kompak sanèka, lho. Dhâddhi, Prisma harus berdoa mandhâr sajâna bânnya'. Artèna semangat nyarè obâng sajân bânnya', ajunan anyo'on mandhâr sajâna sakonè', berarti sajân mapan kehidupan masyarakat Kandangan Buluto, ghi. Amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kaulâ bân ajunan ka'dinto è bulân Ramadan apasa salama sabulân. Baik sabulân ka'dinto kalabân sampornana bitongan otabâ kalabân bi ru'yatil hilal. Dhâddhi sabulân nèka dengan dua cara, imma kalabân bitonganna samporna 30 arè apasa, otabâ ghi' ta' samporna 30 arè tapè ru'yatul hilal, tangghâl 1 nèka dhâggi' bulânna peddhâng. Mangkana kaulâ bân ajunan ta' osa abu'-rebbhu'ân. Bilâ tellasan, bilâ, ta' osa, dântè' Menteri Agama. Dhâddhi kaulâ bân ajunan yang Ahlus Sunnah wal Jamaah itu harus melalui isbatul hakim, keputusan pemerintah. Dhâggi' tangghâl 29 menuju malem 30 nèka nanti dari Kementerian Agama akan menyuruh orang-orang Depag Kementerian Agama untuk meneropong tangghâl 1 otabâ bulân sakalèyan. Mon bulân nèka memenuhi derajat pas peddhâng, ditetapkan berarti nèka ru'yatul hilal. Makè pasana ta' ghenna' 30 arè, mon bulân la peddhâng tangghâl 1, atellas. Kèng mon bulân ka'dinto ta' peddhâng, èpasamporna sampè' tangghâl 30. Apasa tangghâl la 30, apasa bulân pagghun ta' peddhâng, ya tellas pagghun jhâ' ghi' tambâi. Ya enjâ' to kok pas apasa 31 arè sampèyan. Mangkana ta' osa bu'-rebbhu'ân. Karna ghulâ bân ajunan nèka pagghun kodhu noro' pamarènta. La saamponna maso' ka bulân Syawal, "Walitukmilul iddah, walitukabbirullah." Ketika ampon samporna bitongan kaulâ bân ajunan atakbir dâ' ka Allah, maka sadhâjâ orèng pakandhângan ka'dinto sareng Allah, dusana èsapora kabbhi sareng Allah. Tapè nèka dusa sè dâ' ka Pangèran. Mon sè ka manossa nèka dusa ta' èsapora. Mangkana kaulâ bân ajunan ketika apasa'an marè, tellasan kan, Pak? Minal aidin wal faidin wal bodreksin wal panisilin kan? Kan pas nèka marèn, Mas. Anapa mè' mènta sapora? Sapora, Ka', iyâ, sapora, Lè'. Anapa ma' mènta sapora? Ma'lè kaulâ bân ajunan bânnè coma dusa ka Allah sè tadâ' sè mornè sè èsapora. Dusa ka manossa ma'lè padâ èsapora. Sehingga kayaumin waladathu ummuh. Lakar-lakar ongghu padâ bân orèng sè anyar èlahèrraghi dâri rèng seppo binè'. Maso' ka bulân Syawal, kaulâ bân ajunan dusa ghemmet adâ' sakalè. Maka dhâggi' bulân Syawal tangghâl 1, ayu aghâbây dusa polè, dâi. Iyâ, mon la tadâ' dusana. Kèng ca'èpon ulama, ketika maso' ka Syawal nèka pasa'an lastarè, nèka bhâkal èpangghi kaulâ bân ajunan, pasa kaulâ bân sampèyan nèka ètarèma napa bhunten? Ah, nèka sè parlo èparhatèyaghi bân dhân kaulâ parlo madâpa'. Apakah puasa kita itu diterima oleh Allah? Bâ' pasa'a kaulâ bân ajunan ka'dinto bâdâ buwâna, ta' èpangghi mangkèn tangghâl 22, pasa kaulâ bân ajunan paraddhu napa ta' paraddhu ka Allah, èpangghi dâri bulân Syawal sampè' ka bulân Sya'ban. Ponapa tandhâna jhâ' pasa kaulâ bân ajunan ètarèma? Ca'èpon ulama, "Amalul hasanati ba'daha 'alat tawali." Èpangghi jhâ' pasa'an kaulâ bân ajunan ka'dinto ètarèma bi' Allah. Tèngghu, mon kabhâghusân sè èkalako è bulân pasa, cekka' pagghun èkalako è bulân Syawal sampè' ka bulân Rebbâ, berarti pasa'an ka'dinto kèng ètarèma. Kèng mon sè èkalako è bulân pasa, cècèr saamponna bulân Syawal pasa'an lastarè kalakowan bhâghussa abâli polè ka jhubâ', maka tandhâ pasa kaulâ bân ajunan coma nopowè fardhu, kaulâ bân ajunan ta' andi' otang pasa, kèng pasana tadâ' ghânjhârânna sakalè. Dâr salamet, Dâ'. Dâr salamet, Dâ'. Dâr ètarèma'a kabbhi. Makana kaulâ toman mangghi dhâbuna sèttong ulama, pasa'an nèka bâdâ duwâ' macem, ca'èpon. Bâdâ sè nèndhâ pasana olar, bâdâ sè nèndhâ pasana ola'. Onèng ola', Bu? Abulu, no? Ola'. Bâdâ pasana olar, bâdâ pasana ola'. Nèka ta' padâ nèka duwâ' nèka. Enga' napa pasana olar? Olar nèka apasa ketika asanolodhân. È Bhângkalan nèka istilana sanolodhân. Ta' onèng è Sumenep napa sanolodhân? Sanolo. Padâ ghi. Sapa nyebbhit sanolo ghi, buru? Dân tako' laèn, tako' laèn. Karna bânnya' sè bâk ta' padâ. Enga' tolos nèka Sumenep tolos, Bhângkalan nèka tolos nèka tadâ'. È kanto mon tolos nèka dhâddhi ghi. Abo, è Bhângkalan mon tolos abitta ècokor, Bu. Iyâ rèya. Pempentong bân aqua sakalè kakè bi' ko'. Èngghi la karna laèn. Dhâddhi mon pas ro-moro ka Bhângkalan sampèyan pas atanya, "Tolos, Lè'?" Ènte' ghi' tèngghu ko'. Bukan laèn. Èngghi laèn. Talembhâ'. Ghâmbhâ'. Oh, ya padâ ghâmbhâ', padâ tolos, padâ. Ghâmbhâ' bân tolos nèka padâ lanjhâng. Padâ abitta ècokor, tolos. Dhâddhi, tako' ta' padâ kala atanya ghâllu. Karna padâ bi' santrè, lambâ' nèka bâdâ santrè mon mangkat lem-malem molè ghi' lagghu nèka ca'na rèng Bhângkalan èkoca' santrè mosengan. È tempat laèn ghulâ atanya tako' ènyamaè rèng-ghârângan, dhâddhi tako' ta' padâ. Tako' padâ bân rèng binè' sè alakè soro bâjâ rowa. Terro ta' ngandhung apa ngoca' ka sè lakè', "Maso' KB, Mas." Iyâ, Dik. Rèng Sorbhâjâ mon maso' KB rè, iyâ maso' KB. Ca'na sè binè' maso' KB, terro ta' andi'â ana', ca'na sè lakè' maso' KB, iyâ kembhâr ana'. Dhâddhi, la jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro', yâ. Dhâddhi olar nèka apasa. Bilâ olar nèka apasa? Ketika olar nèka asanolodhân. Mon asanolodhân ghi? Aghântè kolè'. Mangkana olar nèka towa-towa ghântè kolè', pas ngodâ polè. Cuman bhidhâ bân olar. Olar ka'dinto ketika apasa, 40 arè sabellum aghântè kolè', nèka ca'èpon ulama, olar nèka ta' ngakan bân ta' ngènom, dhâddhi pasana coma nyegghâ kakanan. Kèng lakona olar nèka pagghun. Malem pagghun aghâlâjâr, bâdâ soko lèbât pagghun ètanca'. Mangkana ghellâ' bi' Pa' Kalèbun èsoro maso'an, tako' èentarè olar. Karna olar nèka makè apasa karo kèng ka ngakan, mon ka orèng ta' apasa. Èngghi. Pagghun nanca', mangkana olar ka'dinto, hadirin. Polana sè èpasaè bi' olar coma kakanan bân ènoman, saamponna asanolodhân, olar nèka pagghun olar. Mon kabher pagghun kabher, mon bârâsso pagghun bârâsso, mon lajing pagghun lajing. Dhâddhi pagghun olar, meskipun aobâ, pagghun dhâddhi olar. Anapa ma' pagghun dhâddhi olar? Ca'èpon ulama, polana pasana coma nyegghâ ngakan bân nyegghâ ngènom. Sementara bâdâ pasana ola'. Ola' nèka mon apasa bânnè coma nyegghâ ngakan bân ngènom, bânnè coma ta' ngakan bân ta' ngènom, tapè abhungkos neng-enneng è dâlem dâun, ta' kalowar, ta' la-nyala, ta' maghâtel ka orèng laèn, ta' aganggu ka orèng laèn, masèttong è dâlem tempat, bânnè coma nyegghâ ngakan bân ngènom, tapè nyegghâ dâri kalakowan-kalakowan sè ta' saè. Saamponna aobâ, ola' bânnè pagghun dhâddhi ola', tapè aobâ dhâddhi kabbher. Ngartè? Èdu'aaghina dhâr dhâddhi kabbher kabbhi. Mudah-mudahan jadi kupu-kupu malam. Palsu èko. Torè, mon ghi' ola', tako' kabbhi orèng. Èngghi napa èngghi? Mon ghi' ola', tako' kabbhi orèng. Kèng kapan aobâ dhâddhi kabbher, sapa sè ta' lebura ka kabbher? Padahal kabbher nèka dhâddhina dâri ola'. Ma' lebur kabbhi. Pasana sukses bânnè coma ajâgâ lèsan dâri dhâ'ârân, tapè ajâgâ kalakowan dâri kajhubâ'ân-kajhubâ'ân. Ketika aobâ, bânnè pagghun tapè èobâ èpadhâddhi sè lebbi molja, sehingga mon bâdâ roma pas èentarè kabbher, orèng pakandhângan pas ngoca', "Bâdâ rejhekkè maso' rè." Kan pas dhâddhi tandhâ bhâghus, ta' èngghi, Bu? Kan mon rèng lambâ' ghi' biyasa ampora noraè rowa. Ta' napa noraèna ta' napa, sè pentèng kor bhâghus. Mon jhubâ' jhâ' toraè, ampo tomèbâ. Mon jhubâ' jhâ' toraè, bi-lebbi berhubungan bân orèng matè. Jhâ' pakabiyasaan ampo noraè bhârâng jhubâ' bi-lebbi dâ' ka orèng matè. Karna mon è Bhângkalan, pan bâdâ orèng mandi'i rèng matè, mandi'i mayyit, pan molè pas ollè kandhâ. Kèng macem dhâddhiyâ jhâ' rèngkong sè matè rèng. Ma' ètemmo, Bu'? Engko' sè mandi'i ghellâ', Lè'. Ma' ètemmo? Lèca'. Engko' bâlâmbâ' noraè sampè' lèma kalè, Lè'. Mon lèca' jhâ' adâ' ta' dhâddhina, èko. Ambu, Bu', ambu. Sè dhâddhi mon gherrâ rowa. Mayyit, Bu'. Bu, mayyit dâ' ghellâ'. Jhâ' kaulâ kandhâ mayyit. Kan bâdâ biyasana polè. Ah, bâdâ polè ngoca', "Ngara kèng cè' rajâna dhusa sè matè rowa." Arapa, Lè'? Cè' berrâ'â. Berrâ', cè' kampaè cè', Bu', mon berrâ' jhâ' bânnè kèng rajâ dhusa, kèng lempo. Mon Kholil Yasin rè makè dhusa apa sè èkalako? Pagghun 40 kilo. Mè' tao, apa ghulâ noro' binè bân 3 bulân sakalèyan ka bidan. Kan bâdâ tempat tèmbhângan, ro. Ghulâ ongghâ. 40. Ajâ la bân sarongnga apa, jâ? La bân koccana pagghun 40. Ollè 3 bulân noro' polè, pagghun 40 polè. Yâ, tapè bâdâ ontongnga kèya, gara-gara 40, ghulâ makè abit è attas lo' pa-apa, Bu. È attas tèmbhângan. La, la kan tèmbhângan jhâ' dâri kaca ro kan ènggâ'na kan ghi, Ka'? È bidan kassa kan dâri kaca kassa. Dhâddhi ghulâ makè la ta' torona sampè' samalem. Bu, la torot, Ka'. La pacang sampèyan. Orèng akan dâri tèmbhângan. Pramèla ka'dinto, mandhâr pasa'an kaulâ bân ajunan ka'dinto, bânnè karo dhâddhi pasa'an sè nyegghâ lèsan dhâri dhâ'ârân bân ènoman, tapè dhâddhi pasa'an sè nyegghâ dhâri kalakowan-kalakowan jhubâ', sehingga kaulâ bân ajunan ta' dhâddhi bân ta' nèndhâ pasana olar, tapè nèndhâ pasana ola', sehingga ketika aproses lastarè apasa, dhâddhi orèng sè langkong saè, sè saèna ka'dinto dhâggi' molaè dhâri bulân Syawal sampè' ka sabâna polè èghâressa bi' kaulâ ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, coba perhatikan. Ibadah pasa nèka agandheng kalabân ibadah sè laèn sè anyama zakat. Salaèn duwâ' nèka adâ' sè agandheng ibadah. Adâ' sè agandheng alat tartib, tadâ'. Zakat bân hajji nèka ta' aghândhèng. Bhâjâng bân pasa nèka enten ta' aghândhèng. Meskipun orèng apasa nèka abhâjâng. Kèng mon pasa bân zakat ka'dinto aghândhèng. Sehingga orèng Pakanjhângan Buluto ka'dinto, salastarèna apasa sampèyan pas maso' ka malem tellasan, maka sampèyan wajib majâr zakat. Dhâddhi zakat nèka mangkèn ghi' ta' wajib. Bilâ zakat nèka wajib? Orèng sè nyapo' pasa'an bân orèng sè nyapo' malem tellasan. Cuman meskipun zakat nèka mangkèn ghi' ta' wajib, ollè ta'jiluz zakah, ollè zakat nèka èbâjâr kaadâ'. Dhâddhi molaè dhâri awwal pasa sampèyan azakat nèka ampon ollè, kèng ghi' ta' wajib. Kèng sah. Ta' osa majâr polè ghu'-lagghu'. Sè wajib nèka saamponna maso' ka malem tellasan. Dhâddhi mon masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas sampèyan ghi' odi', wajib nèka pon majâr zakat. Sampè' bilâ? Sampè' lagghu' imam ongghâ dâ' ka khotbah. Kèng èpakaadâ' zakat nèka ollè. Cuman, ta' langkong. Sè bânnya' sala kaprah mon è Bhângkalan, orèng azakat nèka zakat fitrah nèka tor kadhâng, pas ngèbâ bherrâs, napa? Ngèbâ pèssè. Kodhuna kan kawâjibhânna bherrâs, ta' ènggi? Nèka tor kadhâng, pas ngèbâ pèssè, pas pèssèna sè èzakataghi. Menurut inda Syafi'iyah, hadirin, zakat ngangghuy obâng ka'dinto hokomma ta' ollè bân ta' kèngèng. Meskipun neng kètab-kètab ollè sè ngollèyaghi Imam Kuffal. Neng kètab nèka bânnè Imam Kuffal sè ngollèyaghi, tapè kalimatta, "Wa naqala al-Kuffal ala jawazi qimatiz zakah." Nèka bânnè pendapat Imam Kuffal, justru Imam Kuffal ngala' pendapatta orèng laèn, sè orèng laèn sè apendapat nèka ta' èpangghi jâ' imam pasèra. Makana zakat kalabân pèssè ka'dinto langkong aman, ta' osa kalako. Carana mon sampèyan andi' pèssè dâ' remma, entar ka empèyan ka orèng sè empèyan majâr zakat ka jhâlâu. Ka jhâlâu nèka sampèyan mon ngèbâ pèssè jhâ' langsung bâghi pèssèna, tapè sampèyan mellè bherrâssa ghâllu ka rèng jhâlâu. "Bu', mellè bherrâssa engko' 3 kilo." Aslina zakat nèka 2 kilo 70 sampè' 3 kilo. Cuman ya dibulatkan 3 kilo pon. "Bu', ko' mellèya bherrâssa 3 kilo, pèssèna bâghi bherrâssa 3 kilo, kala'. Bherrâssa la marè kala' pas bâghi, arè tang zakat èbâghiyâ kakè sanèka." Dhâddhi mon sampèyan ngèbâ pèssè, mellè bherrâs ghâllu jhâ' bâghi pèssèna. Karna mon èbâghi pèssèna, zakatta sampèyan nèka ta' sah. Jelas, ghi? Mon pas bâdâ sè adhâbu, "Enjâ', zakat pèssè jâ èollèyaghi sareng Al-Imam An-Nu'man ibn Sabit atau Al-Imam Abu Hanifah." Oh, mon noro'a Imam Abu Hanifah carana ta' padâ. Sè partama, apa perbedaan Imam Abu Hanifah dengan Imam Syafi'i? Neng Imam Abu Hanifah, zakat ka'dinto bânnè 2 kilo 7 on, tapè 3 kilo 7 on. Dhâddhi para' 4 kilo. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ' neng Imam Abu Hanifah, ka'dinto bânnè ngangghuy bherrâs, tapè ngangghuy arghâna korma. Dhâddhi mon ngangghuyâ pèssè, bânnè èokor ka arghâna bherrâs pèssèna, tapè èokor ka arghâna korma. Bân bânnè 3 kilo, tapè 4 kilo. La korma nèka sè bâghântheng mangkèn nèka. Dhi'-bâdhi' dhân ghulâ ngobângè, ka'dinto sekitar 150.000 sakilo. Sakilo. Dhâddhi mon 4 kilo, 150 kalè 4, berarti nemma. Ollè enten majâr pèssè, ollè mon noro' Imam Abu Hanifah, tapè bânnè 50.000, tapè 600.000. Pola bâdâ sè ngangghuyâ Imam Abu Hanifah 600.000, long-papolong majâr ka ghulâ, dhigghâl ghulâ ka kantowa polè ghu'-lagghu'. Adhu, mon pas sampè' ghenna' 100 orèng, bisa abinè polè ghulâ nèka. Kènèng ghâbây modal. Nah. Makana, tako', makana bi' dhân ghulâ parlo èpadâpa', ma'lè ghulâ bân ajunan ta' sala kaprah. Dhâddhi, mon ngangghuyâ obâng, noro' Imam Abu Hanifah, okorna bânnè bherrâs 3 kilo, tapè ngangghuyâ korma 4 kilo, sanèka lho. Mon noro' Imam Syafi'i, jhâ' ngangghuyâ obâng, tapè ngangghuyâ bherrâs. Mon sampèyan abhâkta obâng, kabelli bherrâs ghâllu, pas bherrâssa bâghi. Jelas, jelas, Bu? Jelas, jelas. Nèka parlo èpadâpa', Ka', karna ka'dinto hokom. Mon ta' èpadâpa', tako' ghulâ teppa' è budiyân. Karna tor kadhâng masyarakat alako nèka, karna kèng nindhâ'aghi karna bâdâ sè ngalako, pas ngalako jhughân sanèka lho. Ta' onèng halal haram hokomma. Makana bânnya' terjadi hokom haram è masyarakat nèka. Tor kadhâng bânnè orèngnga kèng ta' tè-ngatè, kèng polana orèng laèn ngalako, ghulâ bân ajunan pas noro' ngalako. Bânnya' kalakowan haram sè terjadi nèka cè' bânnya'. Bi' dhân ghulâ serrèng èghâbâlâ rowa jhâ' pangajiân, sala sèttongnga è ro'-roma ghulâ bân ajunan pas bâdâ boneka. Aroko'an è masjid. Terros ajhâlân bân bhâkal sè las-tellasan ghu'-lagghu' rè. Bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Bâ ma' bânnya' pola kèng ghudhângnga dinna' rè. Mon è Bhângkalan nèka pan las-tellasan bhâkal lakè' pas entar ka bhâkal binè', pas èenjhâm bhâkal binè'. "Pa', ngènjhâma alè' èghibâ ka compo', bâdâ tamoy, kalowarga terro onènga." Nèka mon è Bhângkalan pas èbâghi. Dân ghulâ ngabâlâ è man-ka'dimman, mon bhâkal binè' èènjhâma bhâkal lakè', yâ atorè soro ènjhâm, jhâ' ngènjhâm bhâkal nèka ta' bertentangan kalabân syariat, kèng coma bhâkal binè' jhâ' sampè' toro'aghi ka bhâkal lakè'. Dhâddhi kabâlâ, mon ngènjhâma bhâkal binè', Cong, iyâ lo' pa-apa la ghibâ, na'. Kèng kakè molè kaadâ', yâ. Bhâkal la kakè ma' lè ètaraghi bi' tarètanna dâ' iyâ, bânnè pas bhâkal binè' èpanyèklak ka bhâkal lakè' èng rowa. Mè' pas lo' kobâtèr empèyan, jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Jhâlânna nga' dinna' rè ongghâ toron, sè lakè' pènter sakejjhâ' èrèm sakejjhâ'. Ngakopa'. Dhâddhi mon èènjhâmaghina paènjhâm, kèng jhâ' ghuncèngaghi ka bhâkalla, terraghiyaghi bi' tarètanna sanèka lho. Jelas? Yâ ta' osa orèng, pao bhâi mon pas ghi' matta èpècè', lagghu' èpècè', du malem èpècè'. Ajo kapan massa' bur-bur, yu. Lah nèka ta' èghâressa, hadirin. Nèka sudah menjadi mentradisi di masyarakat. Ngènjhâm bhâkal bâkto tellasan, padâ makè è Bhângkalan. Dan kaulâ parlo madâpa' masalah urusan ètoro' ta' ètoro'. Ètoro' sakalangkong, ta' ètoro' ta' pa-apa, jhâ' kobhurânna sampèyan ta' kèra apolong bân tang kobhurân. Lèla kalako sampèyan èporpor kan ta' teppa' ka kaulâ budiyân. Kèng mandhâr salamet, mandhâr salamet. Nèka ta' èghâressa, nèka ta' èghâressa. Nèka ta' èghâressa. Dhâddhi kalakowan sala è masyarakat, tapi dianggap wajar. Mangkana kaulâ serrèng madâpa', mon bâdâ rèng lakè binè abhâkalan, torè napa ta' osa abhâkalan bit-abit. Mon la padâ setuju, torè pas akad bhâi. Tor kadhâng sè èpapolonga dhâddhi kendala polana ghi' ta' andi' pèssè. Palèng ghi' ta' andi' obâng, dina akad ghâllu. Acarana budiyân kapan andi' ana' bâllu', ro. Ma'lè bânnya' yang-dayangnga dâ' iyâ, la pas mantènè. Sanèka, jhâ' pas jhâ' rot-torot bit-abit abhâkalan, jhâ' ghi' ta' siap. Jhâ' karo kèng akad ghi' ta' siap. Kaulâ karo upacara bâdâ siabbhâ akabin, jhâ'. Pakabin ghâllu, kor la marè èakad mon la qabiltu nikahaha, èkapolong èyatorè, ta' èkapolong èyatorè, acarana mangkèn èyatorè, acara budiyân èyatorè, sè pentèng halal, sanèka lho. Jelas, jelas. Bi-lebbi sè ghi' ta' abhâkalan. Sè abhâkalan ta' ollè. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Nèka mon ètorot ghu'-lagghu' lèndhu polè Madhurâ nèka. Bâdâ lèndhu di' bâringan. Bârâmpa? Du kalè napa tello kalè? Tello kalè ghi. Sè asar palèng sara. È compo' pa' kalè ghulâ. Sèng malem malèndhu polè ghulâ. Pak Mauludi jhâ' ro'-noro' sampèyan. Nèka mon sampè' ètorot, maka tako' lèndhu polè ghulâ bân ajunan. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Mala bâdâ dhâbuna Kè Haji Najih Maimun Zubair Jhâbâ Tengnga. Mon pasa'an nèka bâdâ lèndhu, marèna pasa'an nèka tandhâ bhâkal bâdâ'â perrang, ca'èpon. Nèka, dhân ghulâ kèng bâdâ pa' dhâbuna Kè Haji Muhammad Najih Maimun Zubair. Mangkana anyo'on ka Allah mandhâr salameddhâ kabbhi. Jhâ' mangkèn nèka halal haram nèka la ta' èpangghi, hadirin. Halal haram nèka mangkèn ta' èbahas, pon. Mangkana alhamdulillah ghi' bâdâ perkumpulan, bâdâ pangajiân, ghi' entar ngajhi pas hadir kabbhi nèka. Cè' rammèna pangajiân nèka berarti tandhâna sampèyan nèka orèng bhâghus. Meskipun sampèyan sè hadir kèng penasaran, sè kemma sè takèpè' è Mekka, kan? Ya, ghulâ sè viral adântè' takèpè', jhâ' ta' takèpè' ta' viral. La, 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 ongghu. Heran, ghulâ nèka viral tello kalè. Sè partama lambâ' èghâghâri terop. Lah, mon Kè Musleh Adnan, dhu kan apidato bâ viral. Apidato viral. Ghulâ mon kalo apidato ta' viral, mon terop rempa', ah, viral. Terros kabbhi nelpon, "La matè, Kè?" èko. Matè, sèttong nelpon, matè. Ghulâ, enten odi', kèng mangkèn tempona matè. Nomer dua, ri'-bâri' paha TikTokan. Sering ku terjaga tiap malam. Selalu terkenang, selalu terbayang setiap malam. Nèka ghulâ kadhibi' ka Sabuk, akhèr bi' orèng pas èketthok, pas èpaduwèt bân rèng binè' ta' abi kalambhi. Ya, lebur. Viral polè. Adhu, sè nomer tello', ngala' aèng Zamzam ghulâ alancet. Bâdâ sè nyuting, sapa sè ta' andi' lako, jâ? Arè kocana Tat Holi la tèlèng. Takèpè'. Ya Allah, sè viral adhu ta' kèpè' ghulâ. Ontong ta' kèpè', jhâ' ta' kèpè', ta' viral. Mèkkèr-pèkkèr dusana apa ghulâ, tar ka Mekka ta' kèpè'. È roma nolè ta' kèpè' ghulâ. Aghellâ'. Ta' kèpè' kalabâng, Bu. Oh, dhâddhina, Ka'. Pon, pramèla. Pramèla ka'dinto, torè kaharaman-kaharaman ka'dinto jâgâ, hadirin. Mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Èbâlina polè. Las-tellasan nèka ghu'-lagghu' nèka bhâkal bânnya' nèka. Ajhârân lakè' binè' kal-bhâkal nèka lho. Dhâddhi, terkadang sè anggep haram è masyarakat nèka mungkin acara pacaran. Mon ngèbâ bhâkal ta' haram. Justru mangkèn nèka yang dipertanyakan, mon andi' bhâkal, bhâkal ta' èghibâ ajhâlân ketika tellasan. Bener, bener. Nèka sudah mentradisi di masyarakat, padahal ta' ollè. Halal nèka, bhâkal nèka bânnè halal, hadirin. Bhâkal nèka tadâ' bhidhâna bân orèng laèn. Kèng èpèkkèrna masyarakat, mon abhâkalan, "Aduh, sapa cèng-kocèng?" "Yâ, jhâ' rèng bân bhâkal la, yâ." Dhâddhi, mon bhâkal seakan-akan pas halal. Padahal bhâkal ka'dinto padâ bân sè ta' abhâkalan. Padâ haram, hadirin. Jelas, jelas. Nèka polè, nèka sè terjadi nèka. Sè nomer 2 sering terjadi, boneka. È ro'-maroma sè ngobu boneka nè. Biyasana rèya, rè, arè, arè. Boneka itu termasuk surun lahu dhillun, termasuk gambar yang mempunyai bayangan. Sè è dâlem kètab nèka dikategorikan kalabân patung. Dhâddhi, mon sampèyan nèka andi' boneka è compo', maka sampèyan nèka padâ bân sè ngobu patung. Patung nèka haram, hadirin. Maka ca'èpon ulama, mon è roma nèka ngobu boneka, hokomma terro halalla, kodhu bâdâ na'-kana' binè' kènè' sè ghi' ta' bâlik, baru boneka nèka halal. Ma' halal, na'-kana' binè' sè kènè' nèka sè negghu' dhâggi'. Arapa mon na'-kana' binè' kènè' mè' halal? Litarbiyah, untuk adidik. Karna mon binè' nèka pan ghu'-lagghu' towa ngembhâna ana', dhâddhi latihan molaè ghi' kènè', dâ' iyâ, dâ' iyâ latihan. Dhâddhi bonekana ghâbây bân-embânan ta' apa-apa, nyoso na' nyoso, dâ' iyâ latihan, no. Mon lakè' dimma bâdâ lakè' dâ' iyâ, Bu? Bâdâ rèng lakè'. Tek. Cè' ngoca' bâdâ. Anèka nè'-kènè' ghu ta' bâdâ dinna' kabbhi, rè. Dimma mon dinna' bâdâ nè'-kènè'? Ta' kèra bettah mon na'-kana' kènè' apolong bân Al-Mukarram, rè. Padâ bân ghulâ. Kèng mon embu' nèka dhâlâtèn, mon embu' nèka. Mangkana molaè ghi' kènè' èhokomè boneka nèka halal. Karna Kanjeng Nabi toman nèngalè Siti Aisyah, Siti Aisyah ka'dinto amaèn boneka, sementara Siti Aisyah ka'dinto ghi' ta' bâlik. Mangkana sampè' mangkèn mon na'-kana' binè' kènè' ghi' ta' bâlik, ollè maèn boneka. Kèng mon è roma nèka tadâ' na'-kana' binè' sè kènè' sè ghi' ta' bâlik, boneka nèka hokomma haram, hadirin. Jelas, jelas. Karna mon rèng binè' nèka litarbiyah, untuk latihan adidik ana'. Mon nèka enten ta' ollè. Mon na'-kana' lakè' makè la kènè' ta' ollè neggu' boneka nèka. Polana mon nèka adâ' hubunganna bân ana', ta' bisa. Ta' bisa. Anapa laèn? Ana' nèka ta' kèra semma' ka bapa', pokon semma' ka embu'. Sè nomer sèttong, pangalamma embu' bân bapa' nèka jhâu. Mon sè mangkona lambâ' nyalasè, ro. Mon apolong bân embu', ana' nèka makè la embu' tèghâ' ta' ca-maca paghun èlajâni. Apa, Ji, Bu? Kobhurân. Apa kobhurân, Ji, Bu? Yâ, kennengnganna rèng matè. Arapa mè' matè, Bu? Yâ, nyabâna congè kala' bi' Allah, è. Allah jâ sapa, Bu, è? Oh, Allah jâ Pangèran, Na'. Pangèran jâ apa, Bu? Pangèran jâ sè ngaratonè makhluk sè wajib èsembhâ. Paghun jhâu, mon bi' rè jâ nya'-bânnya' atanya. Apa dhiyâ, Pa'? Kobhurân. Apa kobhurân, Nyè? Rèng matè, Cong. Sè rèng matè èbhendhem, Cong, kan kobhurân, Cong. Mè' matè, Pa'. Ngella' kambu kala pèttong cèthak ka jiduk. Ngallè, den. Ta' kèra mon. Lo' kèra, lo' kèra. Lo' kèra. Mangkana, kautamaan embu' bân eppa' nèka laèn, paghun moljâ'ân embu' mon ka ana'. Bapa' nèka sè moljâ mon ka binè, kèng mon ka ana' moljâ'ân sampèyan, Bu. Ghi jhâ' parjuwanganna laèn. Empèyan ngandung èkadhibi'i. Ana' nèka mon samporna kan 3 kilo, ta' ènggi? 3 kilo èsabâ' ètabu' 9 bulân, ta' aserro sampèyan. Arè bapa' rè, mon terro taowa, coba nyarè enyor berrâ'ân 3 kilo bâ' ka tabung bât-bât bân sampèr. Jhâ' bit-abit samènggu bhâi, mon ta' mencret empèyan ka'ghi. Bâ ta' ènggi. Rèng binè' ta' kèng polana sabbhâr. Abu, ngandung 9 bulân, arèya ngandung, bhârteng, sakè', nyèksa, lesso, ngandung, arèya ta' karo mangandung. Bhidhâ. Rèng binè' rembi' mè' ta' sakè' ajhâ' makalowar cèthak, Bu. Makalowar cèthak, rèng lakè' karo oh, makadâlem. Rèng lakè' karo adhânte' è lowar. Nè'-binè' soro molè kaadâ' bi' Pak Bun nèka, Pak Bun. Otabâ karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghân. Nyaca' ghellâ' ta' tao kakè. Rèng binè' nèka makalowar cèthak, rèng lakè' kan karo adântè' è lowar. Iyâ, meskipun bâk ruwet kèya, kèng rèng lakè' mèkkèr ruwet jhâ' roko' abi' pa' bungkos, kè. Oe, oe, sukses, Cong, èko. Laèn, laèn. Ta' marè, marè nèka ghi' nyosoè salama 2 ta. Mangkana, na'-kana' binè' ollè rukhsah ka rèng lakè' bonèka nèka haram meskipun ghi' kènè'. Ta' ollè. Orèng lakè' èpamaènè bonèka nèka ta' ollè. Kèng mon na'-kana' binè' ollè. Anapa? Tugassa sampèyan ka'dinto kalabân ana' lebbi berrâ' ètèmbhâng tugassa bapa'. Kèng tinggal jhâ' kèr-pèkkèran, mè' pola nèka sè mamaso' sowarghâ sampèyan budiyân. Ta' kèra gratis. Jihadda sampèyan nèka èngghi aladhinè ana' bân lakè nèka, Bu. Nèka jihad sè palèng rajâ ka sampèyan, pon. Mangkana mon rèng lakè nèka bâdâ perrang, bâdâ carok alabân rèng kafir. Rèng binè', ampon, jihadda sampèyan nèka bâdâ compo'. Karna sampèyan nèka malarat lakona. Ghi' abâ-kombâ bârâng ghi. Ca'èpon ulama, kèng ngombâ salebbhârrâ lakè nèka mon sampè' mello pas nyapcap sampèyan. Nèka sampèyan dhusa 60 taon èsapora. Nèka mon salebbhârrâ sèttong, mon salebbhârrâ pètto' èkombâ kabbhi. Dhâddhi, iyâ, kor pasabbhâr, pasabbhâr. Dhâddhi ta' langkong sè andi' bonèka, dhân ghulâ madhâpa'a ta' langkong sè andi' bonèka, maka bonèka ka'dinto mon ta' andi' na'-kana' binè' kènè' è lem roma, bonèka nèka hokomma haram. Mon terro ta' haram, maka dinapa? Sampèyan èman sè èpaancora bonèka nèka, ketthok cèthagghâ. Dhâddhi, èngghi. Anapa mè' ketthok? Karena keharaman boneka ini karena menyerupai makhluk hidup. Yang makhluk hidup itu andaikan diberi nyawa itu bisa hidup. Maka mon èbuwâng cèthagghâ nèka ta' kèra odi' makè èberri'na nyabâ. Bâ mon dâ' cèthagghâ ta' kèra odi', Ka'. Lo ta' parcajâ sampèyan. Lha sè odi' polana bâdâ cèthagghâ. Taon dâteng ngonjhâng lakè'an ètthok bhâi, Ka'. Nangkan dhu bonèka, jhâ' pangkabina ngara kakè jhâ' ta' mantong. Mah, orèng nèka, mon karo èbuwâng tanangnga, odi'. Mon karo èbuwâng sokona, odi'. Kèng mon èbuwâng cèthagghâ odi', iyâ jhâ' rèngkong jhâ' entarè. Maka bonèka nèka ca'èpon ulama, dâremma sampèyan èman andi' bonèkana Upin Ipin. Adâ' na'-kana' kènè' è lem romana, adâ' na'-kana' kènè' binè'. Èman Upin Ipinna sè èbuwângnga, buwâng cèthagghâ ètthok. Maka nèka hokomma dhâggi' bisa halal, hadirin. Èngghi, jhâ' nèka hokom parlo èpadâpa'. Mandhâr nèka terjadi è masyarakat, sering èkalako, kèng nèka tidak disadari jhâ' nèka kalakowan haram. Maka dhibi' dhân ghulâ parlo èpadâpa' nèka. Dhâr salamet dhâggi'. Polè sè sering terjadi, ta' langkong, Ka', jhâ' nèka hokom, nèka pangajiân èpadâpa'a, Ka', ghi. Aroko'an è masjid nèka hokomma ta' ollè, hadirin. Aroko' è masjid. Nèka sè adhâbu bânnè ghulâ, Asy-Syaikh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani. Nèka sè adhâbu bahwa aroko' è masjid nèka hokomma ta' ollè. Ma' ta' ollè? Jhâ' dhing akento' nèka hokomma karo makro. Ma' bisa aroko' haram, kodhuna kodhu padâ makro, karna akento' nèka bâuna ta' nyaman, aroko' bâuna ta' nyaman. Mon akento' makro, ma' aroko' ma' bisa haram, mè' ta' makro sakalè. Ca'èpon Syekh Ismail, anapa aroko' nèka hokomma mè' haram? Karna aroko' è masjid nèka termasuk istihza'an wa ihanatan lil masjid, èangghep nangèna dâ' ka masjid. Mangka, ta' langkong para bapa', ghi sapora. Nèka kèng akandhâ, sampèyan dhâggi' molè, pas jhâ' onjhâng kèya kana' ampo gung-singgungan. Arè bânnè nyinggung, Ka', nèka nyamana nabrak. Mon nyinggung ro dhi'-dhiddhi' ro, èngghi. Yâ, coma jhâ' nèka hokom parlo èpadâpa'. Artèna umpama ghulâ bân ajunan ghi' ta' bisa ambu, saten-bhunten aromasa jhâ' nèka kalèro, jhâ' nèka dhusa, biar pola bisa mènta istighfar, mènta sapora bi' Allah èsapora. Nèka ghi. Karna mangkèn bi' lebbi sa'-pasa'an nèka, mon è Bhângkalan, obu, nè'-kènè' ro èpangajhi ka dâlem. Maso', maso'. Jâ-rajâna, pi-kopèyan bân ghedhâng è lowar èpatadâ' sambi roko', ta' ambu sakalè. Dhâddhi, aroko' è masjid ka'dinto hokomma ta' ollè, hadirin, èdhâbuwâghi bi' ulama. Bahkan, orèng sè aroko' è masjid nèka pas ta' atobhât dâ' ka Allah, pas ta' èsapora bi' Allah, khifa min su'il khatimah, èkobâtèrè abâli matè kalabân kabâdâ'ân ta' asango iman Islam, mandhâr salametta kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Maka ta' langkong praktek-praktek nèka. Sala sèttongnga pasa'an ghu'-lagghu' tellasan, sè andi' bhâkal torè jhâ' endher guncing bhâkalla ghâllu. Pala kèng Èsoro amaèn, yâ torè bhâkal amaèn ka bhâkal lakè', tapè kodhu kalabân mahromma sè binè'. Sanèka la. Nèka torè jâgâ areng-sareng, ma'lè kaulâ bân ajunan salamet. Sè andi' boneka è ropo' compo', torè boneka nèka, hadirin, mon tadâ' na'-kana' binè' kènè'èng, maka bi' sampèyan jhâ' sampè' pabentuk makhluk samporna, buwâng cèthagghâ ma'lè ta' haram. Sè nomer tello', sè biyasa ka masjid ompama aroko'a, nyèmpang dhimèn dâri masjid aroko' è lowar, roko' tadâ' dhâggi' abâli polè ka masjid. Sepakat kira-kira? Pon, terrossaghi. Terros, ghi. Kurang saparapat. Anyanyi ghâllu. Masa' ghulâ ta' sèkot rèng Arab, sèkot rèng India, dâ' iyâ, bukan? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, ibadah sè aghândhèng nèka pasa, zakat nèka aghândhèng. Abâlina polè. Salastarè kaulâ bân ajunan melaksanakan ibadah puasa, lalu muncul dan hadir kewajiban zakat. Anapa ma' ala tartib berurutan bergandengan antara pasa kalabân zakat? Kaulâ bân ajunan sala sèttong hikmah apasa ka'dinto ta' ngakan dâri ghi' lagghu sampè' lem-malem, nèka sala satunya ca'èpon ulama untuk merasakan laparra orèng-orèng sè ta' andi'. Anapa apasa selain menahan dari hawa nafsu? Selain kaulâ bân ajunan ta' noro'è nafsu sè bâdâ è abâ', anapa kaulâ bân ajunan ka'dinto mè' apasa nèka ta' èpangakan ibadah pasa nèka? Dâri ombârâ pajjâr sampè' compeddhâ arè ta' èpangakan, ma'lè kaulâ bân ajunan bisa arassaè rassana laparra orèng-orèng sè ta' adhâ'âr karna ta' andi', hadirin. Saamponna onèng lapar enga' napa, maka kaulâ bân ajunan sè andi' kalebbiyan pas èpakon makalowar zakat, ma'lè orèng-orèng sè lapar ka'dinto padâ adhâ'âr, akadhi kaulâ bân ajunan adhâ'âr è dâlem sarè-arè. Jelas? Mangkana kaulâ bân ajunan nèka bi' ulama, mon terro mabhâghussa orèng laèn, kodhu tèngghu ta' nyamana abâ'. Sampèyan mon terro ta' la'-nyala'a ka orèng laèn, tèngghu. Abâ' nèka sè ta' nyaman mon èpadhâ'âremma bi' orèng. Mon sampèyan èrasanè sakè' atè, jhâ' arasanan orèng laèn, karna orèng laèn padâ sakè' atè mon èrasanè padâ bân sampèyan èrasanè. Mon sampèyan ngakopa', sè ampo arasanan bânnè rèya, rèya, nè, nè, nè. Ngakopa'. Mon tang kanca rowa bâk sengka'an juwa, kèng mon Al-Mukarramah rèya. Adhu, Bu', ko' dhing-ngèdhing èla ong-romana kakè joko ca' ngandung kowa, Bu'. Mon arè ghu ta' palet. Jhâ' sa'-kasa' karo kakè bi' ko' sè èbâlâi. Jhâ' sa'-kasa', kèng sakampong èberri' tao kabbhi. Kèng jhâ' sa'-kasa' kabbhi, mon tang kanca rè bâk sengka'an. Weddi la patanya'aghi, Ka', ko' ca' ngètem. Tao lè' ta' mèkkèr jiyâ ko', mèkkèr bhâko matè. Dhâddhi ta' kèra. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto, mon èrasanè sakè', maka jhâ' arasanan orèng, karna orèng laèn nèka bhâkal sakè' padâna bân kaulâ sampèyan sakè' ketika èrasanè. Sampè' bâdâ paribhâsa Arab adhâbuwâghi, "Shadiquka anta illa annahu ghairuka." Teman kamu itu adalah kamu, hanya saja dia orang lain. Mon sampèyan ètobi' sakè', maka jhâ' nobi'ân ka orèng laèn, karna orèng laèn nèka padâ sakè' mon ètobi' padâ bân sampèyan sakè'. Jelas? Mon sampèyan senneng èmèsemmè orèng, maka sampèyan mèsem ka orèng laèn, karna orèng laèn jhughân senneng akadhi sampèyan èkasennengngè ketika sampèyan nèka èmèsemmè. Dhâddhi, mon terro mabhunga orèng laèn, ca'èpon ulama, tèngghu ta' nyamana abâ', maka sampèyan ta' kèra masakè' ka orèng laèn, bhâkal masenneng ka orèng laèn mon tao abâ' nèka ta' nyaman. Mon tao abâ' lapar enga' napa, kaulâ bân sampèyan ta' kèra èman aberri' ka orèng malarat. Sanèka la maksoddhâ. Dhâddhi, mon terro mabhunga ka orèng laèn, tèngghu ta' nyamana abâ'. Kèng mon sampèyan abâ'eng sè terro nyamana, tèngghu ta' nyamana orèng laèn. Sampèyan terro sennengnga, sampèyan terro samporna'a, sampèyan terro bhunga'a, tèngghu orèng laèn sè ta' nyaman. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan è dhâlem nè'mat, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, li'annahu alla tazdaru ni'matallahi alaikum." He, sampèyan nèka ma'lè senneng, sampèyan ma'lè bhunga, jhâ' ngabâs ka orèng sè lebbi soghi. Mon ngabâs ka sè lebbi soghi, sampèyan tapeggâ. Akhèrra pa' andi' panyakèt iri, tatangghâ èbitong kabbhi dhunnyana. Bâdâ sè dâ' iyâ? Bu ma' bânnya' è dinna' rè, Ka'. Pola pangolaghân dinna' rè. Ayo tanya'aghi bânnya', tanya'aghi polè bânnya' kèya. Kaulâ bân ajunan, coba, Dâ' remma carana ma'lè abâ' nèka asokkor? Ca'èpon ulama, ghulâ bân sampèyan nèka mon terro asokkor, coba tèngalè orèng songkan. Sampèyan pamalaradhi, sampèyan pamèskènè, sampèyan nè terro mobil, terro sepèda, terro roma, terro pèssè, terro dhâng sabhârâng. Nyandhâ' ka tatangghâna sè soghi, kèng sakè'. Akemmè neng ghin sellang, infus ètanengnga ta' leppas, aèng sasèndhu' èpamaso' kalowar polè ta' bisa maso'. Sampèyan kapan molè dhi' orèng sakè' ghu ta' pas asokkor, "Alhamdulillah, abâ' ta' rang-korang." Dâ' remma ghu ta' pas ta' rang-korang. Padahal ghellâ' korang rèng sabhârâng. Èngghi, kan? Dhâddhi, intina manossa nèka lakar ta' rang-korang, kèng panyakèddhâ ta' kop-cokop. Mon terro cokopa, tèngghu orèng sè nè'matta lebbi mabâ dhâri sampèyan. Mon sè andi' sepèda motor ajhelling ka sè andi' mobil, ta' ngèdhâ tèdung, Ka'. Èngghi, mon sè romana sèttong ajhelling ka orèng sè romana duwâ', tapegghâ. Kèng mon sampèyan sè andi' roma sèttong ngabâs ka orèng sè ta' andi' roma, sampèyan bhâkal bhunga. Jelas, jelas. Mangkana ghulâ setiap pangajiân sering madâpa', mon bâdâ rèng sakè' nèka èntarè, bân termaso' haqqul muslim 'alal muslim, kawâjibhân orèng muslim ka muslim laènna, iyadatul marid, nyandhâ' orèng sakè', faidana, nyandhâ' orèng sakè' nèka abâ' nèka lho, sè korang rèng sabhârâng nè, kapan marè entar ka rèng sakè', pas mangkèn ta' rang-korang. Kèng coman, mon entar ka rèng sakè', jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, ngèbâ pèssè. Jhâ' entar ka rèng sakè' ngèbâ lanas. Entar ka rèng sakè' ngèbâ kondur, ngèbâ tèmon, ngèbâ salak, ngèbâ roti. Ghulâ madâpa' è man-ka'emman. Orèng sakè' nèka ta' è Sumenep, ta' è Bhângkalan, ta' endâ' ngakan. Jhâ' rèng ta' endâ' ngakan ngèbâ'aghi kakanan, nèka cara pèkkèrra dâ' remma, kan ta' nyambung, rèng. Èngghi, kan? Orèng sakè' nèka ta' endâ' ngakan, pas lakar manossa nèka sanèka, Ka'. Ta' osa sè sakè', maghi sè bârâs. Coba binèna sampèyan, dhi binèna sampèyan, dhi. Hat-sehat nga' nèka, pas ngoca' ka sè lakè', "Ka', mènta'a pèssèna 5.000, Ka'." "Ghâbây apa, Lè'?" "Terro kabelliyâ Sarimi, terro kakana matta, Ka'." Ko' ta' nyambit sè lakè', dheplok ngarè'-kèrè' kakè bângakana Sarimi. Ketika sè binè' mènta ta' èberri'. Coba sè binè' sakè' sara, pas ta' bisa ngakan, ko' ta' èpatabâri kabbhi bi' lakèna. "Terro apa, Lè'?" "Terro bakso, yâ." "Enjâ'." "Sarimi matta, yâ?" "Enjâ', Ka'." "Satè, satè, dhiddhi' bhâkor bâdâ maso'." "Enjâ'." "Eh, bâri' dâ' emma, Ka'. Kapan matèya èbâghiyâ kabbhi bi' empèyan." Sampèyan nèka sè teppa', mangkèn tempona hat-sehat res-bâres nèka lho, binèna sampèyan tanya'aghi molaè dhi kanto, "Kakè pong ghi' endâ', Lè'? Kakè pong ghi' sehat? Kakè terro apa mayu? Èmellèyaghina bi' ko' pong satèya ghi' bisa ngakan." Dâ' iyâ, Ka', tanya'aghi. Jhâ' bit-abit samènggu bhâi mon ta' nangghi'in jhuwâl tanana, Ka', yâ. Lah, manossa nèka kan sanèka tabi'atta, pan sakè' ètanya'aghi terro. Sakè' ta' endâ' kakanan, sè èghibâ'aghi kakanan. Sakè' nèka ta' endâ' ngakan, maka nyandhâ' orèng sakè' nèka sè palèng cocok, jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, ngèbâ pèssè. Ma'lè kènèng ghâbây tambân atamba. Yâ dinah jhâ' nya'-bânnya', jhâ' sampèyan bânnè rèng soghi, ca'-oca'an pèssè 7 juta. Meroccong. 15.000, Bu. 15.000 lo' pa-apa. Makè 15.000. Mon pas kabbhi nèka entar ngèbâ 15.000 kabbhi kan ollè 4 juta. Ca'èpon ghellâ' Pa' Kalèbun, jhâ' sedikit demi sedikit lama-lama ke rumah sakit, èko. Yâ, maksodda kènèng ghâbây tambâna, tamba è roma sakè'. Sanèka lho. Makè 15.000 mon entar kabbhi ollè 4 juta, kan meringankan biaya rumah sakit nèka. Sanèka maksodda. Yâ, cuman pangartè, Bu, mon ngèbâ nèng 15.000 jhâ' bit-abit. Dhuli bâghi, yâ, Lè', engko' coma bisa aberri' rèya, engko' kèng aghâr molè. Aberri' 15.000 ghi' adhânte' bidhâng kopi apa. Ghulâ ghân 16.500. Towan romana ghi' andi' otang 1.500. Mon 15.000 jhâ' bâghi molè. Mon ngèbâ 100 adhânte' bidhâng kan ghi' bâdâ karèna makè mellèya ghulâ juwa. Mon ngèbâ 300 mon ta' tèghâ èberri' ngakan jhâ' aghuliyân. Mon ngèbâ 1 juta nyarè kamar ngènep molè ka lagghu'na. Dâ' iyâ. Yâ enjâ' bâk sesuai rowa, Ka'. Paham, Bu? Sanèka. Terros mon tar ka rèng sakè' nèka, kaulâ bân ajunan, jhâ' akandhâ orèng matè, Bu. Arèya, Ka', rajina sampèyan, entar ka rèng sakè', rèng matè kakandhâ kabbhi è man-dimman. Adâ' sè sakè' matè sakalè. Dhâddhi sampèyan mon tar ka rèng sakè', sakè' apa, Lè'? Komplikasi, Bu. Bu. Kakè jhâ' kor pèkkèran patennang, ngakan teratur, pasabbhâr, jhâ' kèr-pèkkèran. Samènggu bâbârâs. Sanèka kan, Bu, jembhâr sè sakè', jhâ'. Dhâddhi mon tar ka rèng sakè' akandhâ rèng bârâs. Sakè' apa, Lè'? Komplios. Abu, bu, bu. Sara kakè jâ, Lè'. Jhâ' ènthèngè. Masa', yu, abu, tang èpar èsaronggi persis kakè jiyâ. Maso' ka ma' sakè' Sennèn, Salasa, matè, Lè'. Arè ollè 2 arè matè ongghu, rè. Arè bânnè bi' panyakèdda jantongnga aleddhu' sè èkon patakonè kakè, ro. Bân dhâbuna Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad, nyandhâ' orèng sakè' ka'dinto èpakon kodhu negghu'. Karna bânnya' orèng tar karèng sakè'na tor kadhâng pas neng è jhâuna polana sè sakè' ta' di-mandi, paènga' sèng bâriyâng rowa. Al-Habib Abdullah ibn Alawi Al-Haddad adhâbu, "Makè nyandhâ' ka romana orèng sakè', mon ta' negghu' ta' ènyamaè nyandhâ', ta' essa, bhâtal nyandhâ'." Maka mon tar karèng sakè' nèka entar lakè binè, entar kabbhi, sè lakè' bân sè binè. Dhâddhi mon sè sakè' lakè', lakèna masemma' sambi cet-peccet bettessa, "Pasabbhâr, Ka'. Kor sabbhâr, kakè jhâ' makè ta' ca-maca, padâ bân sè maca istighfar." Sanèka. Mon sè sakè' binè, binèna sè masemma', sè lakè' majhâu. Jhâ' taporo. Jhâ' sè sakè' jhândhâ pas lanjhâng ka pètto maso' kabbhi. Dâpa' ka dâlem pas araghâ ka bettessa, "Sakè' apa kakè, Lè'?" Tao ko' ca' engko' usus kanu, Ka', terganggu. Iyâ, Lè', anga' bettessa rè ko'. Di bettes pas ngallè ka pokang, ma' jân bulâ jân kata. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kalabân Ramadan. Èlatè kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin. Lapar, ma' lè arassa, ma' lè aromasa. Lapar orèng-orèng sè malarat. Saamponna aromasa, arassa lapar orèng malarat, kaulâ bân ajunan èwâjibbhâghi majâr zakat. Jadi ada sebuah keseimbangan. Saamponna tao nga' napa rassana lapar, maka torè dhunnya kaulâ bân ajunan sè andi' kalebbiyân. Parèngaghi dâ' ka orèng sè lapar, karna kaulâ bân ajunan onèng enga' napa rassana lapar. Jelas? Makana alhamdulillah, Prisma pada kesempatan kali ini memperhatikan anak-anak yatim, memperhatikan ad-du'afa, bahwa ta' kalabân zakat sè wajib, tapè kalabân kalakowan sonnat sodako mangkèn diperhatikan. Mon la sonnat sodakona saos ampon èkalako, maka wajib lebbi tè-ngatè. Maka saya doakan, mudah-mudahan Prisma yang saat ini ka'dinto memperhatikan dan memperjuangkan kejayaan, memperjuangkan kenyamanan dan juga kemaslahatan ad-du'afa dan juga anak-anak yatim. Mandhâr Prisma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasajân kompak, taon dâteng bisa abâdâ'âghi polè, sehingga kemakmuran di Pekandangan ka'dinto marata. Bânnè coma ghi-soghina sè adhâ'âr nyaman, tapè kaulâ bân ajunan padâ arassaè nyamanna dhâ'âr orèng-orèng sè andi'. Amin, Allahumma. Mangkana du'aaghina Prisma, mandhâr sajân kompak. Amin. Taon dâteng mandhâr bisa abâdâ'âghi polè. Amin. Karna sè malarat nèka, program itu adalah untuk mempertahankan. Mon abâdâ'âghi acara santunan nèka, sè abâi bisa. Bâ' bisa istiqomah bân taon. Ka'dinto ta' kabbhi bisa. Tapè Prisma tadi sudah dinyatakan 2 tahun yang lalu, Pak Bupati dâteng, ghellâ' Wakil Bupati dâteng, taon dâteng mè' pola Wakil Presiden dâteng ka kanto. Ca' ghellâ' amin dâ' iyâ, Bu. Bâ, sapa tao mon Allah berkehendak, èngghi. Umpama orèngnga ta' bisa dâteng, pola pèssèna dâteng dâ' iyâ. Lo, apa, bhâdhân kaulâ pada taon 2007 dhimèn toman abâdâ'âghi Muskerwil di mahasiswa, musyawarah kerja wilayah èsabâ' è kampus dhân kaulâ. Kebetulan dhân kaulâ dhimèn jadi wakil ketua. Dhân kaulâ ngonjhâng Gus Ipul dhimèn nèka, wakil gubernur Jawa Timur. Dhâddhi kaulâ ngonjhâng agar Muskerwil itu dihadiri Gus Ipul. Sè èarebbhâghi aslina bâkto nèka bânnè parlo orèngnga, kaulâ parlo pèssèna. Karena mon sè dâteng wakil gubernur nèka bukan jutaan tapi puluhan juta. Akhirnya di-ACC setelah ke Pemda bahwa Gus Ipul nèka siap hadir. Saamponna korang 3 arè, pas ada surat pernyataan Gus Ipul ta' bisa dâteng. Ètindaklanjuti bi' kaulâ kabâlâ, masalah kèng Gus Ipul berhalangan ta' ponapa, kèng ta' langkong pèssèna jhâ' paburung. Èberri'i 10 juta bâkto nèka. Dhâddhi taon dâteng la ngonjhâng presiden. Mè' pola presiden ta' dâteng, pola pèssèna ghâgghâr ka kanto. Mon pas sampè' aberri' samiliyar, pas karènèngan kabbhi kan matè mon èkalècè'è makè sè dinna', yâ. Mandhâr sajâna kompak taon dâteng, mandhâr bi' Allah jhung rajâ'na polè acarana. Amin. Bahwa melakukan sesuatu itu sulit, tapi mempertahankan itu lebih sulit. Mengadakan Prisma, Prisma mengadakan santunan itu sulit. Nangghing toron ka jhâlân, cè' pon ghellâ', entar dâ' ka orèng, door to door, pintu ke pintu, ada yang lewat online minta bantuan. Itu sulit, tapi yang lebih sulit mempertahankan. Salat tahajud itu sulit, tapi lebih sulit bisa tahajud tiap malam. Salat duha itu sulit, tapi lebih sulit mempertahankan duha setiap hari. Mengaji Al-Quran itu sulit, tapi lebih sulit bisa istiqomah di dalam mengaji. Beristri itu sulit, tapi lebih sulit beristri tetap satu, tidak menambah sampai mati. Iyâ, jhâ' rèng lakè' rè bur-lebburna karèya, Bu, kènè'. Bur-lebburna ka rèng binè'. Dhâddhi, mon pas bâdâ rèng lakè' makè soghi paghun sèttong binèna, berarti kèng ta' ètemmo jhâ' abinè polè, jhâ', Bu, dâ' iyâ. Tapè insyaallah mon Sumenep ta' patè osom. Mon è Bhângkalan, Ka', mon kèyaè kalèbun nèka pastè duwâ' rajâna. Kalèbun mangkèn. Enten torè ta' ngako torè mon. Nah, sèttong è Sumenep èngghi. Oh, sèttong bâdâ è Sorbhâjâ. Oh, sèttong bâdâ è Bâwiyân polè. Alhamdulillah. Tello' berarti, Bang. Mon sè ngapa ya mbak molèna kok. Ten ponggi kalèbun. Dhâddhi mandhâr bisa abân taon, ghi. Mandhâr bisa istiqomah. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sajjhâm, Bu. Mayu mon korang, yâ. Lèbâna karo kalèbun makè penceramah manè. Ghulâ enten, Bu, paghun sèttong. Ongghuwân ghulâ sèttong, ongghuwân. Kok ghulâ sèttong. Pak Mauludi ambu jhâ' terrossaghi nè. Ten polana ghulâ nèka, èngghi binè ghulâ sè kan onèng sampèyan sè TikTok, kassa. Lambâ' adâ' rèng binè' endâ' karo kassa sè endâ', Bu. Ghulâ 2011 ambu dhi pondhuk nèka ta' dhi'-andi' ponapa, mènta rèng binè' ètola', mènta ètola', mènta ètola', sampè' nemmo orèng adâ' endâ'. Ghântheng ghâllu. Ta' parcajâ, sampèyan. Bâru' kassa sèttong, kassa andi' kaka', kaka'na dhâddhi ustad apolong bân ghulâ. Bi' ghulâ èpènta ka kaka'na, pas kassa sè endâ', kalowargana endâ'. Èkapolong bi' dân ghulâ nèka, ghulâ bân arè mellè bherrâs ghân sakilo, karna ngobângâ sakampèl ta' mampu. Kassa siap endâ' èghibâ malarat. Sampè' mangkèn ghulâ, bi' Allah, alhamdulillah, ta' rang-korang. Mangkana mangkèn ghulâ bânnè kèng ta' lebur ngatèla' rèng binè'. Tapi tidak sampai hati menyakiti perasaan wanita yang telah rela menemani saya ketika saya tidak punya apa-apa. Dengan cara menduakannya setelah saya punya apa-apa. Sorry, yè. Ca' ghellâ' èkabin bi' ko' kakè marèna. Ca'èpon orèng Bhângkalan mellè karak èkakan bân kowa, sapu tanganna èbâ' ka dâdâ. Karo ghi' malarat apolong bân sè towa neng-sennengnga èbâghi ka sè ngodâ èko. Nè' akopa' kakè. Pon, mandhâr istiqomah, Prisma, ghi. Mandhâr pagghuna kompak, amin. Bân sajân taon mandhâr sajânna meningkat, amin, Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina nyo'on sapora. Bhunten, Kèyaè, sè laèn. Ngèrèng, pokon pas tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma taqabbal minna siyamana, ya Allah, waj'alna minas shaiminal maqbulin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa ila jami'i arwahil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa rahmatan 'indal maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'indal hisab. Waj'al akhira kalamina 'inda intihai ajalina biqauli la ilaha illallah. Allahumma rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma tahassunna bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada, wa dafa'na bikumus su' bi alfi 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 la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya qadiyal hajat, ya mujibad da'awat, innaka sami'ud du'a. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ka', nyo'on sapora sadhâjâ, Ka', ghi, tako' bâdâ kakalèrowan. Fuk, sapora'aghi, ghi. Sè bâdâ dâri ghellâ', samoghâ'â mandhâr bisa'a èamallaghi, ghi. Torè, sè abhâkalan, jhâ' endra ghunjing bân bhâkalla ghâllu. Torè, sè andi' boneka, mon sampèyan ta' andi' na'-kana' kènè', bonekana ketthok cèthagghâ. Sè lakè' sè ambu ka masjid torè jhâ' arokan è masjid dhimèn. Torè sè majâr zakat fitrah kaulâ bân ajunan jhâ' ngangghuy obâng, tapè ngangghuy bherrâs. Bân torè kaulâ bân ajunan sè apasa nèka ma'lè hikmana pasa sè èpalapar ka'dinto bâdâ faidana. Sè mampu asodako ka'dinto torè asodako, pon asodako ta' bisa sè wajib torè zakat fitrana torè laksana'aghi mandhâr èpamampowa sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.